khe Ata. Tini yo birat dukhojonok, dukhitom ba ye chung ro wo somaj pokho thai khe ye chini Reang ni somaj ni torof thai khe keha chung bung no ro wo khadimo, khasamo tui ye koi ekta kau salai nai. Akhe bung no bini mang wo chung khong pho bo le ha, rang pho bo le ha. Je bung tma khe ye ha sahka wo brouh ong achai phai ye jati bungso baro panji ha ni brouh no tma khe nang, abo sisa chung ulit khe ye soron khe lai ja nai. Bung kha de no, bung gonotontro tong ye member pho ong na ha, chairman pho ong na ha, 5 bosor para chudri pho ong ja ou. Ar khe ye jono seba, takhu khuka chabacha para protibasi ha ni brouh no bung seba khe nang jamo. Chini tuilepcha ata mmung khe Suchindra Anarine. Bini bsa rao khusni ha ni brouh no tui ye somaj wo Ompi area Singamoyol wo bung Singamoyol ni chudri daito la ja ye. Moyol chudri daito laimo khe 2024 March mase 1 tarik, arphuh wo first the bung Moyol ni pocha hoi ja ou. Akhe 1 bosor no klái ha. Asuh bai bung desh no yak ka ye, jati no yak ka ye, somaj no yak ka ye ma thanng jamo ni tui ye chung birat khadimo panda, bung no kha yo khachihmo bai chung ro wo koi ek jona tini raisong kaskosong pho phai ya nai no. Abo brao phaimai yamo karon khe keha program tor khe skang tarik onglai thanng mi, brao phai jamai ya, phaimai ya pho chung jero lukero tongnai bini yagra yaksi karbari khandol, tangphang, para chudri, chung joto kthunglai no bung no kha yamo bai khachihmai khe phai ye tini ro wo khong bolai phai ja ou, yaksi misni rang pho. Kthang tong phuh wo kauma the pho salai mai ya, bini obodan, brouh kaham, bodei khe ye tre ha wo sahka wo achai phenaima, chung pho somaj pokhe, jati pokhe, chung bung no biyai phai ou. Bini bsa tei kacha bacha tongnai rao no durdosa tang thou, sandai huhchu pho durdosa tang thou, ro para protibasi pho durdosa tang thou, Isor ong ye phai ri phai tong thou. Isor ye naikhlai ye bsa tei no palo ye tongphi thou, sampri khe phai ye bsala song buskang phai ri ye tongphai ja tong hing ye tini chung ro wo. Chung pho Isor ya, chung baikhorimo, chini je somaj pokhe thai khe brouh no chung ya nai no joto no bung dei khe no bo ha no tak khe ye, bsa no tak khe chung pho ma thanngpai nai no. Are himba chung bung no khadimo, khasamo, sorgo wo thanng thou hing ye chung bini phola apta no bera pho phola udar ong sthou hing ye, ata no chung khlum kabo khe ye, boro khong bolai phai ja mi se, joto no khlum pai ha. Bung le brekhe thoimo le na, emne rugi ong de thoi, na khe keha suh matang khe thoi mi de, abo thoimo rao no pho brekhe thoi mi sa sa. Bung kha hing khe je bsa rao ang bung bai kauma salai, mai ksung ha phone bai khe salaimo. Doctor pho thanng ha, doctor pho hamya. Boida okchai pho khe a hamya hing ye muhtoi krai ye phone bai ang no sa ou. Ang yakoung yaphang nai le bung bai malai phai mai ya no. Arpho bini hammo de hamya ha hing khe bini durbaigo bini pa de ong ha. Hing khe bo rugi le bini sni yama bini hamma bai ha ya ong ha hing khe Isor ni lila de ong ha hing chung bo no pho hamko khe mi, dorna khe mi, abo ni kauthai ya, arpho biadi le bini le bini bai so yam no bung chung no bera ma thanng ja hing ye chung bo khe chini je janja no bkha prokash khe ye uaingsouhlai ja na. Bo para je thoinai ni para khe ma para phi? Josmoni de. Joychondro para, purbe Joychondro le taohsa kchalma se, bo bo 2002 rao wo tongmai ya stai zaga wo lorai khe pai ye, ro haphung wo phaipai ma tham se, Joychondro ni bung chupho chudri, Joychondro no para hing ya ja ou, Joychondro para no bung tuithe pho tong ja ou. Bromnang chini ata Suchindra no chung sorman khe tong pho, tale bini apta phala bu kroi kha khe, chung paumai ya, bini samung tangmo no beramai ya hing ye bsa ni buskang, baro panji jat sandai houhchon buskang ma saphai ja ou. Khe mama nini snimung ba mmung rao sa si? Aini snimung khe somaj pokho thai khe Kaskau Yaksong hing yag ou. Akhe ang no ba sni ya ba Spotop ni, bsamo khe Nirempha, bsumo khe Monai Bsi. Aini para khe bo Tuisa Rongjak. Khakchang ha mama somai kauma salai mi baoh ye, nrao ni chudri pal ba thoi mi hing ye nang thoiphaimo mani baoh ye, bung le brekhe brekhe rao thoiphi thanng mi abo no sa. Khakchang ha belai belai khe media rao no. Tini chung ro wo ma phaimo uddesho, chini je bo skang rao wo samung tang phaimo to political pho tang khna. Arpho chini somaj hoite wo tangmo bortoman wo chini songgo moyol ni bono chudri. Hing khe tini chini sodoiso tong ou chung pal, soi sat jona chung sodoiso tong ou. Kintu tini oro joto chung uposthit ong phaimai ya karon hakcha sampha tongma chung tui do obdi se chini area mai yagmo ba. Jokhon chung bung no bini ruge finally chung sasuhmai ya khe le khnalai ha. Arpho jar jar besto mo bai khobor khna pho chung nije so bung bai phaimalai phaimai ya. Miya hor ni aino aiha, 4ta somoi khe ata Monai Bsi ata ang no call khe matro no chung joto. Taoh chini thing yo ro wo protiti para chudri bo elaka ni chini songgo moyol wo onekta para tongmo joto se mai yag phai maya pho. Chung ordek ongso le chung mai yag phai ha. Ang baoh ye chung ma hing ou, bo bung thoimo le final chung bo ni bising le samai ya doctor phaktor khlaimo pho chung khna ha ba. Arpho tai pho je ta ta sa thanngmo, bodei rao khe no ong khna hing ye chung ma choung ou. Are ong phi phano thoi tha manoi ba, chung bo no tre pherao ri lamai ya ba, chung bo no bini mmung wo chung Isor no je chini prathona khemo mote wo ongnang sthou hing ye chung kha bai no khakchangma ri ya chung bo no tini bini deho no chung mai yag kalai nai. Mama nini mmung khe? Aini mmung khe Songkor Reang, bsa mmung khe Sopna Phang yag ou. Para khe ang khe Ganga Prasad. Saha arba chini houhgra rao pho taoh le, bodei khe, taoh le chudri kching chudri pho chihlai pai sa tong ha hing ye chung bari khe si ou, arba joto no khaksa. Je Singamoyol ni je chudri, totha je para district ni je chudri phainai rao chini je Rai Porishod ni chini keha chini Moni Chata, chung joto dol tui ye chung keha, chung chini bo ata, chung rai thungnamo ni bo ye chung keha ekni chung palon khelai nai. Ready, start.